Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kiban huköm jih, Ayah, péng panjat nyang gagal dari jual beli, tapajoh péng nyan. Miseue contoh saya bloe rumoh. Taruhlah 12 juta, jok panjat 2 juta. Nyang roha hana jadi hancô rumoh. Péng 2 juta nyan tapajoh lé tanyoe. Kiban huköm jih, hareuem? Nyan hareuem, kiban cara tajok pulang, takot han itong lé. Peue kheueh berdosa tanyoe sebagai suami nyang hana hasé tapeuhadirkan istri tanyoe ketika ureueng chik jih sakit keras atau sampai meninggal? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lain, na, lain, na, na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh lôn tanya kepada na ureueng beuzikir, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyang peue keuh saboh pakai zikir ngon seulaweuet nyang ban toh nyang leubeh afdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, kepada hai boh pertanyaan ya. Yang pertama, menyangkut dengan panjar, jual beli yang gagal dan hukum pajoh péng nyan. Persoalan panjar, pertama payah kalon kasus ilée. Meunyoe kasus akad jual beli, kasus hutang, arti jih meunoe. Gobnyan geujok péng nyan keu yum leumo seubahagian. Nyan jok panjar nyan na akad. Peue ka akad jual beli, peue gohlom akad. Ka akad nyoe lôn bloe leumo droeneuh 10 juta. Ha, deungon hareuga jih 10 juta. Nyoe pat panjar dua ka teurimong. Berarti tinggai leumo gohlom jok. Péng pih nyang sisa gohlom jok. Dudoe kiban keujadian? Soe hana jadi geucok leumo lé ureueng nyan. Po ureueng bloe hana jadi, hana jadi geucok leumo. Péng nyan, meunyoe hana jadi geucok leumo, nyan péng nyan mutang, dan payah tabayeue. Payah tabayeue keu gobnyan. Karena hana jadi geucok leumo. Maka hana jadi cok péng. Tetapi pajoh ata nyan nyang ka leupah tapakai halal karena ka lheueh akad. Cuman karena dudoe hana jadi geucok leumo, batal leumo, maka batal iwad. Watée batal iwad, maka bayeue pulang iwad. Beulang péng nyan. Oh, kadang-kadang han geutueng lé geujok keu geutanyoe, alhamdulillah. Rida geutanyoe. Geutanyoe pula. Suami yang hana menghadirkan istri. Istri itu sudah jadi hak suami. Hak suami. Arti jih, tateukeudi istri geutham lé suami payah ikot suami. Oh, cuman suami nyoe tidak bersikap baik kepada mertuanya, itu kesalahan suami. Dengan mertua, istri hana salah. Karena tidak mau berbuat baik yang diperintahkan lam agama. Cuman kunjung izinnya, izin istri untuk woe bak ureueng chik na wajéb bagi suami? Hana wajéb. Hana wajéb. Kecuali na sebab-sebab yang mewajibkan. Nyan payah kalon Kasus jih, kiban na kasus. Ha, kadang cit gobnyan hana soe bantu laén meunyoe hana bantu lé ureuëng nyoe. Nyan wajéb bantu. Meuninggai gara-gara hana soe bantu. Nyan ka wajéb bantu, jak tham lé suami. Ha, nyang berdosa suami, tapi istri hana berdosa karena wajéb ikut taat suami. Dudoe zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan mandum zikir. Sallallahu alaihi wasallam zikir cit. La ilaha illallah zikir. Muhammadur Rasulullah zikir. Óh lheueh nyan sallallahu alaihi wasallam mandum itamong lam kategori zikir. Man jeuet takheun meunan, peue na salah teuma kheun ju. Man Muhammadur Rasulullah hana takheun sallallahu alaihi wasallam na jeuet, jeuet cit, karena hana wajéb. Takheun jeuet keu zikir. Nyang bèk bak-bak rukon seumayang. Maka asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk nyan. Kan? Cuman meunyoe kon takira keu bagian dari tasyahud, hana peue-peue. Hai Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dudoe takheun seulaweuet, seulaweuet ata wajéb. Nyan hana peue-peue. Teutapi meunyoe kon taniet keu wajéb, tatamah sambongan bak tasyahud sebagai tambahan tasyahud, nyan ka tatamah-tamah ata rukon. Ha, meunyoe seulaweuet ata wajéb, kon seulaweuet. Seulaweuet meuklèh jih, seulaweuet yaitu rukon lheueh keuwajéban lheueh kheun tasyahud. Lheueh kheun asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunyoe i luwa cit. Hai lheueh trok nan Muhammad dan meuseulaweuet, leubeh göt. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap geutadeungoe nan Muhammad, geupeurintahkan tanyoe karena ata umum nyan, dasar peurintah umum nyan, maka takheun sallallahu alaihi wasallam. Pih hana takheun peue-peue. Baik, membaca tiga tu. Yang pertama ya, hukum nyang taboh zakeuet padi ikoh ngon moto tanpa adé karena padi peubloe lagèe nyan. Hana gadé. Nyang keudua, neuk teumanyong bacut ayah, miseue tanyoe sidroe ureueng nyang hana ibadah, puasa hana, seumayang pih tan, nyang na cuma meuseudeukah. Watèe maté, geuboh kafarah ayah, nyan kiban ayah, ék teuleupaskan dosa geutanyoe? Kemudian saboh teuk ayah, apakah saya ikut berdosa apabila saya menyimpan surat gadai atau gala uma punya orang lain demi kenyamanan? Karena sepengetahuan saya, gadai sawah tersebut termasuk riba. Yang pertama apa guna? Yang pertama menyangkut dengan zakeuet ayah. Koh ngon padi hana gadé, teuboh dikeue ngon nan. Nyan takah tapi-tapi kan, nyang teutasan, ya. Kira si kita terjawab awai mantong. Yang kedua apa? Yang kedua masalah geuboh kafarah nyang teuma. Nyang na ibadah cuma meuseudekah, jawab. Nyang na ibadah cuma meuseudekah. Dudoe watèe ka maté geuboh, jeuet geuboh kafarah, teutapi hanjeuet tinggai seumayang. Tinggai seumayang nyang i donya hanjeuet, ka meumadang meuseudekah tok hana seumayang nyan hanjeuet. Ka meumadang meuseudekah tok hana puasa nyan hanjeuet, nyan keuwajéban droe. Dosa. Cuman ka maté. Ha, jeuet geuboh seudeukah. Geuboh seudeukah keubaikan nyang geukheun deungon kifarat. Nyan sika geupeugah, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa menghapus kejahatan. keujahatan. Meunyoe droe geuh mantong udeb, jeuet geukaba. Tapi nyoe ka maté, kiban na peugah. Tapi gobnyan meuseudeh dari udeb kan keu geuniet ju, boh ibarat mantong watée maté, dosa geuh. Ha, cuman watée ka maté jeuet boh, jeuet sebagai kebaikan sedekah nyang geupeugah lé Nabi, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Harôh lam keujahatan, lakukan kebaikan yang bisa menghapus dosa kejahat. Cuma ék amphon dosa, meunyoe neupeuamphon lé Allah, amphon. Tanyoe berusaha untuk amphon. Watée neukheun istighfar, ék amphon dosa, insya Allah amphon, meunyoe neupeuamphon lé Allah. Cuma na harapan amphon meunyoe ka tausaha. Meunyoe hana tausaha, hana harapan. Untuk pasti amphon, nyan bék payah tanyoe. Kan keuputusan tanyoe. Cuman hinan na peuluang harapan untuk teuampuni. Rasa isi syarat-syarat untuk keampunan. Bantu kubah surat gala umong gob. Na dosa. Oh, bantu kubah surat. Surat gob gala, gak kubah. Kubah lagée nyan. Geuteupeue gala nyan gala maté. Geukubah nyan keupeue? Nyan bantu maté ya ti. Gak pupuk maté, geutanyoe bantu ban. "Man a'ana ala maksiatin walau bisyatri kalimah fahuwa syarikul lah." Tulông maksiet walau deungon jujur kalimah. Ureueng beumaksiet tatulông geutanyoe. Tulông bék ôk sagai, saboh huruf bak saboh kalimah. Meukongsi ti. Meunurot nyang kongsi. Ya.